On commence par la gastrologie, c'est un module de 9 semaines. هي طويلة la gastro. Le système de correction في l'examen partiel négatif. عندكم 50 cours plus 10 TD. Donc في l'examen غادي يكون عندكم un examen على ال cours plus un examen على TD. يعطوكم des cas cliniques. يعطوكم 3 cas cliniques و chaque cas clinique عليه 5 questions. La gastro قرو les cours وزيدو قرو من le KB. Livre KB plus les cours. Les cours قسموهم قرو على حسب كيما انا قسمتهم. هنا عندي l'estomac و l'œsophage. كنت chaque cours ندير له un résumé تاعه. Donc cours مع résumé عندنا l'estomac و l'œsophage, puis عندكم des cours sur foie et les voies biliaires, des cours من بعد حتى côlon, rectum, anus, cours sur les infections digestives, des cours les cours تاع les urgences. عندكم deux cours هادو شويه طوال, la radio anapath, des cours centaines. Hématologie, module de 3 semaines. Le système de correction في l'examen c'est partiel. عندكم في l'examen examen de cours plus un examen sur les TD. في les TD عندكم des cas cliniques. عندكم كي تاسيستو les cours عندكم les TD كل يوم صباح عندكم des TD. ما عندكمش stage, عندكم غير des TD. و les TD يكونوا كل يوم كما قلت لكم. عندكم في 2 semaines تكملوا les TD وعندكم une semaine de révision. Le KB في l'hémato شريته mais ما عجبنيش, ما فيش des informations شابين, donc فيك سبب بزاف والفايده والو. Préférence تقرو من هاد les vidéos. Donc تفرجوا les vidéos de professeur بالرحيمي. في l'hémato تقرا على les anémies, les groupes sanguins. Donc هنا تصيبو كاع les vidéos كاع على حسب ال programme تاعكم. Infectiologie, le module هذا 6 semaines, tout ou rien في système de correction, tout ou rien. عندكم un examen sur les cours, عندكم un examen de stage. L'infectiologie ولات صعيبه parce que le système de correction tout ou rien, وزيد ما يعاودوش كاع les questions, donc تكون حافظ bien باش تبلع le module. Le livre اللي مليح في l'infectiologie هذا Épilé-Trop, maladies infectieuses tropicales. Pour l'infectiologie قسمت les cours. كاين des infections bactériennes, عندنا تاني les TD. Donc في les infections bactériennes عندهم كيما bacille gram négatif, bacille gram positif, cocci. Donc هادو كاع كتبوهم في ورقه هكا باش ما تخلطوش les infections. Donc بدو ب les infections soit virales ولا bactériennes. Donc انا بديت les infections bactériennes اللي في عندنا diphtérie, tétanos, brucellose, leptospirose, fièvre botulinose méditerranéenne, coqueluche, streptocoque, staph, fièvre typhoïde, sepsis babésienne. كنت دائما نكتب هنا les maladies هنا en rouge. Donc في هاد الورقه نكتب contagieuse. Donc كي ندير C, c'est contagieuse. هنا elle est non immunisante. Donc كاين des infections contagieuses, كاين des infections non contagieuses, كاين des infections immunisantes, كاين non immunisantes. Donc هادو كاع تكتبوهم في ورقه باش ما يتخلطولكمش. كاين des toxi-infections, كاين les ماشي toxi-infections. Donc كاين des bactéries qui produisent une toxine. La toxine هي اللي درنا les manifestations cliniques. Donc هادو كاع يتخلطو كتبوهم في ورقه. هادي pour les infections bactériennes. ثاني pour la fièvre, la notion هادي notion importante اللي تعقلوا ليها في les infections. Donc اذا كانت fièvre modérée ولا fièvre très élevée ولا pas de fièvre, donc كتبوا في ورقه les infections اللي ما فيهمش fièvre, les infections اللي فيهم fièvre modérée. Donc هادي عموما كيفاش تقروا l'infectiologie, la méthode اللي كنت نقرا بها. هادي pour les infections bactériennes. عندكم les TD. Les TD عندكم les diarrhées, syndrome méningé, éruption fébrile, ictère fébrile, une fièvre prolongée. عندي note importante في les diarrhées. عندكم 3 types de diarrhée. Donc هنا ثاني la fièvre, la notion تاع la fièvre elle est importante. Pas de fièvre, fièvre هي اللي تسمى la fièvre دينا l'orientation تاع le diagnostic. عندكم تاني. La leishmaniose, paludisme, des infections parasitaires, عندكم les infections sexuellement transmissibles. درت قريتهم معاكم. وهذا مثلا ثاني les infections virales. Les infections virales عندكم l'herpès, rage, rougeole, rubéole, oreillons. هادو ثلاثة يتخلطوا: rubéole, rougeole, rubéole, les oreillons. Donc حفظوهم شغل ديروا طابلو ولا schéma باش تعقلوا. عندكم ثاني grippe, VIH ولا les hépatites. Les hépatites قروه من ال KB في ال gastro, donc قروه من هنا. هنا كاين cours hépatite bien فاهمين bien. وكي تقروا les hépatites دائما تعقلوا على la bactérie responsable ولا اذا ARN ولا ADN. دائما l'hépatite B هي les ADN. Donc عقلوا qui passe à la chronicité, qui ne passe pas à la chronicité. Donc هاد les notions كاع تعقلوا عليهم. Neurologie, module de 6 semaines, le système de correction qu'on soit partiel négatif ou نجمو يديروا لكم tout ou rien, ça dépend les notes اللي تجيبوهم. اذا كان la majorité بلعو يديروا système tout ou rien. عندكم un examen على ال cours plus un examen de stage. Donc prof يسقسيكم باش شفتو في stage يعطيكم une note. Examen de stage كاع يبلعو. Donc يبقى لكم cours قروه bien. Pour la neuro عندكم le livre Mendelin. La pneumologie, module de 6 semaines, le système de correction في l'examen tout ou rien. عندكم examen على les cours plus un examen de TD. L'examen de TD ما ديروهش في النهار واحد مع les cours. عندكم examen de TD غادي ديروه سمانه قبل l'examen تاع les cours. و l'examen تاع في TD يجي des clichés, يعطوكم 5 clichés وانتوما تكتبوا l'interprétation. يعطوكم 5 minutes pour chaque cliché, وقت يكفي. و les TD هاد les clichés في les stages يديروا يقسموكم des groupes, و chaque groupe يديروا لكم يفهموكم des résidents كاع يديروا لكم هاد les TD. Pour le cours, examen تاع ال cours, حفظوا bien les QCM تاع les années passées, même les QCM تاع les rattrapages حفظوهم parce que في ال pneumo اذا باغيين تبلعوا ليق تحفظوا QCM parce que يعاودوا اغلبيه sujet متعاود. Donc حفظوا bien bien les QCM في la pneumo. Pour les livres, le KB في la pneumo ماشي مليح, قديم و في des informations ماشي شابين. باش تفهموا bien هاد le livre مليح Ellipse. ما تنسوش في la pneumo تاني assisto parce que les profs يفهموا bien ودو des notes. و pour la pneumologie تاني هاد نعطيكم un conseil اللي هو كي تقروا l'asthme ولوا l'immuno. اذا راكم عاقلين اذا قرينا l'hypersensibilité de type 2. Donc باش تفهموا l'immuno, باش تفهموا هاد l'asthme اللي تقروا l'hypersensibilité de type 2. و les cours تاع la radiologie تاع troisième année يعاونوكم باش تفهموا les clichés و certains cours pour pneumo. Cardiologie, module de 6 semaines, système de correction tout ou rien. عندكم un examen على cours plus TD. Le TD يعطوكم ECG نتوما تجبدوا les anomalies و les cours. حفظوا bien تاني les QCM في la cardio اذا باغيين تبلعوا ليق حفظوا كاع les QCM des années passées plus digeste. Donc chaque cours تقروه حلوا ال digeste. Digeste كاين Play Store, une application digeste هاي اسمها My QCM. Pour les livres, كاين l'ECG accéléré, هذا l'ECG accéléré, lecteur accéléré de l'ECG. Donc هذا pour l'ECG, تفهموا bien. Pour les cours كاين هاد les deux livres, KB, Ellipse. انا je préfère هاد le livre, قريت به bien فيه في la clinique traitement. وكابا استعملتها غير باش نفهم la physiopathologie, surtout في les valvulopathies و certains cours لي ما فهمتش bien la physio, insuffisance cardiaque وكاع. سما ال KB مليح في la physiopathologie, le reste هذا خير. Ellipse même في la physio يفهم مليح. هذا plus l'ECG accéléré. Pour la cardiologie, كنت مقسمه كاع les QCM قسمتهم على حسب les cours, donc لصقتهم في هاد ال cahier. راني مخليت لكم le lien تاع هاد les QCM اللي استفتهم في la barre d'infos. Pour les cours, قسمتهم مجموعات. Tout d'abord, كان اللي بديت نقرا بهم هما les valvulopathies, donc بديت ب les valvulopathies parce que عندنا 3 4 valvulopathies ويتخلطوا. درت لهم un résumé. عندنا l'insuffisance mitrale, insuffisance aortique, rétrécissement mitral, rétrécissement aortique. وهادو يتخلطوا بزاف. درت لهم هاد ال résumé ودرت chaque وحدين باش نقارن بيناتهم كيما l'auscultation. كتبتهم كاع. كتبت ثاني les étiologies parce que كاين insuffisance soit تكون chronique, aiguë, selon l'étiologie. Donc كاع les étiologies كتبتهم. هادو تسمى les valvulopathies. Donc تبداو تقروا ب les valvulopathies parce que طوال ومهمين بزاف. ومن بعد مور les valvulopathies قروا l'insuffisance cardiaque و l'OAP. مور هادو عندنا l'HTA تاني, cours طويل فيه باش تفهموه تاني قروه مليح. عندنا هاد les trois cours: angine de poitrine, péricardite, syndrome coronaire aigu. قروه مع la dissection و l'anévrisme. هادو قروهم في رحبه. وعندنا هادو les cours تاع la pharmacologie: anticoagulants, diurétiques و les toniques cardiaques. هادو تاني طوال وسنطين شويه. درت résumé تما صباح اللي تشوفوهم طوال résumé. ولا تعقلوا على les classes des médicaments. ما تنسوش اللي يديروا une hypokaliémie هكا. هاد عفايس اللي يطيحوا بزاف في ال QCM. ما تاني les contre-indications تاع les médicaments. هادو كاع اللي تعقلوا لهم indication, contre-indication. Enfin, عندنا هاد les cours: rhumatisme articulaire aigu, endocardite, les cardiopathies congénitales و cours de l'échographie. هادو des cours ساهلين ما فيهمش بزاف. خلوهم تاليين ولا تقدروا تبدو بهم. مهم اللي قلت لكم بدو بهم هما les valvulopathies, l'insuffisance cardiaque, l'OAP و l'HTA. كاين syndrome coronaire. Diagest هو application طلعوها في التليفون تاعكم. كتبوا في Play Store Diagest كتخرج لكم هاد l'application MyQCM. طلعوها هادي حلو به cardio. ينفعكم في cardio, obligé تحلوه. و les modules اللي تحرزوا روحكم منهم كاين la gastrologie. La gastrologie تبان سهله, donc حرزوا روحكم منها. نتوما قروا les cours تاعكم وعاودوا ديروا des couches parce que نهار التالي غادي تشوف les cours بزاف. كاين بزاف ما يبلعوهاش ويدخلوا ال rattrapage فيها, donc mais بيتي قراوها مليح هي ساهله زعما. وحرزوا روحكم تاني من l'infectiologie. حفظوها bien، حفظوا bien les cours تاعكم باش تبلعوا. Pneumo cardio QCM هادي ما تنسوهاش كاع. Pneumo cardio QCM.